Cuộc sống chuyện này bà lẽ. Sì, scuola, c'è un ipev, con c'è una culla. Soprattutto tutta, va, nabrit, kikka. Ja kui nad koju ei mahugi ära, pidu ju õueski pidada saab. Tänava liiklust küll natuke segab, rahvast kui koos on nii 1005. Linn on ju suur ja kui siia ei mahu, rõõmsalt kõik maale me kolime siis. Aga kui rahvast saab miljon või enam, tekib vist rahaga väike probleem. Olgu siis pealegi, seda puhku. Peo ainult 10 sõbrale teen.